apotsi pini apor abangke, pi athesi APHLC along kevang ma labangso alam thesi neli thanji. Lasi neli kevang ke lahenlo, kedamtang ilitum a-candidate mate a-MP Horen Sing Bey aphan ilitum pahaidunlo, labangso pahaidun pen pilo ilitum aphan nangvanpi abangke, piloma, ha la Rajdhani a-train Diphu along pasang nangji pu labangso kehangdun rong, lapen hala piloma rosun piyaj ador pakom nangji pu lahai hangdun rong apotsi neli la pini apor BJP along tame lake number 1 lo, lapen number 2 abangke lahenlo, hala jitu non Team Karbi Anglong atum akeklem kedam, ilitum kichipu ke, ilitum a-CM ke ningje ke kaike tame piloma, khei an lapen Karbi an ke chinghon nangji pusi alangli kaike tame ningje ve. Bonsitame piloma ilitum Karbi angbong kachinghon lapen piloma kachelang angthek abangke piloma ilitum kethek aklong abangke hala chu piloma, Kheroni along alam tame Karbi Anglong arat aphan ilitum neli la-an pajirmi tangdetlo, Karbi Anglong arat atum aphan ilitum aphan nangchongthui. La ilitum imek renglo ke amatsi ilitum aphan nangchongthuidetlo. La tame piloma ke Karbi Anglong arat atum ke ko-an ningduk ding oi dolo. Labangso akam nangklem pipe jala po. Tangte hala pini apor Munna Chauhan aphan abangke, piloma alangli video kiang bonai-etlo. Sitame alangliphan abangke pini apor tame bisar thekthe. Lapen Karbi atum aphan abangke kopine alam keningje chokchedet ke padang badung an tame alangli Karbi atum Karbi an angbong ke piloma loge lok kepa desam. Jo lapuson thaksi piloma virus la mathat that te Karbi atum ke kopine ningje chokchelo pute. Jo lapuson thak dopik ane chethan nelo lakha nelo. Apor alam do ko lasi neli pini apor APHLC aphan ning kangsam ke ilitum aji ai sir. Ilitum alam kaike tame ilitum ke Sixth Schedule alam lapen non ahokpet akesiston ke lahenlo pu neli tame neliphan pini apor ta 26 nong Duarbagori APHLC kedamtang atum neliphan majok tame neliphan nangarnine, neli mena ning kangsam lapen ning kehang pensi pini apor abangke ilitum asar, GI sir, keklem kedam, time kethek along, lapen anpar tame mo pen neli thanlo, Karbi an aphan abangke hala Team Karbi Anglong atum kachinek kaholo, lapuson ketheklong amatsi neli tame pini apor abangke, neli ning kangsamse chepatlangsi pini apor la, ilitum asar, GI sir, keklem kedam, time ketheklong pen apotsi, neli tame pini apor abangke, APHLC along neli chepa-ok alam kelang lo. Lasi thek pen neli lam thela phansi rik thek lo. Kardom.